Malawi Today. Mukona zinthuzi ndi mmene mwatengera dzikoli mufuna mupange chanu ndi chithandize kutengera ndi mmene ndachosera boma ili. Chitambo kwambiri Malawi anafika pokuti kwambiri. We are in a hot country that nobody can allow this country to be like that one. But in Toremo kwambiri Malawi ambia put them a vote. Thank you, God bless you. You like this nation. Mumafuna mukhale ndi nduna zingati atati ni What I'm mukaona. supposed to do is like this one. I don't want to have a friend of people. What I want is like this. I want 28 ministers to reduce this country, to provide the nation and feeding the people of their support. That's what I want. And reducing about fuel. This nation right now, there's some people saying that fuel wakwela kwambiri umasina way fuel because it's not many shit. There will be a Saturday, I think by Monday and Tuesday and Wednesday, you're supposed to start asking me what about the country is moving. Inu atati mukuona kuti akakulumbisa ni Saturday kwambira kwa mande kumapita kusokolo kuzinthu zikuyenda bwino zikazi kuyenda bwino kapena zenda murani inu atati mukaona sokolo la akazwanga kwambiri nangana kwambiri za umoyo nkhani chakudya chinthu cha dziko komanso nkhani ya mapassport. So ndikalowa mali mu office, what I want is like this. Kufuna kukonda dziko lino. Give me, I told you already into my campaign, that I will cover the economy of this country with 2 years. So just believe me, in 2 time, I'll do what I'm supposed to do. tukupaseni masiku angati atati kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino Malawi. Okusajja mfume kwambiri. Yeah. Chifukwa pa campaign nakamata 2 years. So which means 2 years, ndimemunkolo mbasa mafuta. Koma starting Tuesday or Wednesday, the country is about to move well. Kusonyeza kuti tikudikireni inu after akakulumbisa tikudikireni 2 years ndi pamene No, not only 2 years. I'm not support like that. What I said, ndakamba kulala kuti pepa muli kwa kwambiri fona kwambiri kwa America. So I like English so much, but don't know about that. Or get like judgment. Okay, unipanga interview, we told my wife to get through it, but don't worry, that's what I'm asking you. What I say is like this. When I enter an office, man, this coming week, because I'm going to be a Saturday, because Saturday, I mean Monday, I mean Tuesday, Wednesday, I've changed everything. This is not going to cost. Okay. The program I come in napanga meyo, koma shunika sinde zonse at the same time. Okay. Kusonyeza kuti tikudikireni kai pang'ono after mukulumbisira tikudikireni I told you already, nakamba man. Just give me tweet. Okay. I will recover the economy of this nation. Chabwino. Ndabwesa chuma nchimake mutakazi wenu. Chabwino. Aiza vega tati zabudo zonse. Sikulabwino mwapase mona anthu onse. Anatola kwambiri. Zikomo. Chauta kudashani kwambiri. Aizona da baba. Komanso ndikutole kwambiri andanga rankani. The way you work, kwa chitota mane kwambiri. Komanso ufulu wama yankulilo ngana rankani mukana kwambiri. Osali tijaza yikwaje tijaza. Okay, chabwino. Zikomo. Dr. Arthur Peter Mutaliga. Inuyo mwakozeka bwanji kukulumbisani mawa linoli. The good thing that I'm supposed to do is like this, I told you already, kuti Malawi tanali pamwe kwambiri. Nani ma pressure, kanda mankhwani batala, kanda chakudya zambiri kwambiri. So what I want tomorrow, Saturday, uchepesa kwambiri nochika kwambiri. Zvenga isaronge ndalama zatukula Malawi. Ndechi mkachikokomanso, I'm very creative. Ndinokondwa kwambiri kuti people of Malawi, when I say today, thank you, God bless you. God bless you. Another question. Neno pabweraso azinzano ochokera kumayiko akunja kapena Mungu opanga zoti niwo pali noka ziteke basi. Kapena muunyo mukuchivomereza No. Trump wanibasa munthu mmodzi
anatipanga support bombisa ekena kainde wakutambia is coming this next country. My soul Tanzania is coming. Also Chapo for Mozambique is coming this nation, which means I have a good friendship with some country. Ninduba Okukam. Then to whoever in Zambia commands also the singer General Kanene. I'm on the corner kwambi. I know that the grammar recorder because I never nyimbo ija mwenipa swali mkwambiri. So I like that. I like kumaswa indeed also wina wakamati wile uja ananisapota kwambiri. So I think it's all good where uyama kaa uje weitini we. Okay. Ndituli olenekeze. Okay, atati ino isangano janu Jordan. I told you yesterday, Kisomo Gabura, kuti chipenda kwambi yatokoze anthu akumpoto, itokoze anthu akumwera, komanso nditokoze anthu apakati because game ija inaliwaja ntolirodi. Kodi mwaja ntoliro ndinu kapena mwaja ntoliro ndamene mwajo saba pato? Mwaja ntoliro ndamene mwajo saba pampana because atodi modele kuti uja ntoliro uja kwanya ine ndija ntoliro. They told you and komanso I want to encourage you atwankani musakani mantha bajejwa. When you support to meet with me mwerani tiamfaneni munibashe mafuso program yatu zina zomo kwambi siko matati ndatoza kwambi mikira kwambiri pasimene mwayankhula kusonyeza kuti ndimene inuyo muliri yoncho muti pulumusa ife anthu amene tinali munjira ina zomo kwambi apopo ndeti yamikira kwambiri komanso added that nkhane infrastructure. Okay, muli ndifunso lina ma program ankhanzo mangamangawa. I want to the president so mwaso tiyanganiza doko lija program weja you remember naba nikuanga uja mayebingwa mutali. So now ndagana wondi ya beso man. Chabwe. Romo kwambiri mwaresha kwambiri. Siko mwatati. Inu ndikufulani sabuno zose siko labuno watati. Apopo ndenda tolokoza kwambiri nusu ndakwankhwani. Romo kwambiri mwafuna kwela kubeja out. Just come. Don't talk about anything else. Thank you. You're welcome. Thank you. Nice.